la video toh ki karne eman din hoise, naha hoi jaise koile toh moi la phone thik nai. Moi etu phone bi jene tene Father's Day howa para moi la phone biya hoile bi moi loi na upload kuri ase. Moi jun la phone toh olop thik na thaki ase. Phone toh tight ahise, video kura toh etu para moi jun la kuri thakise hoile. Etu phone biya hoise toh banabole bi napari ase. Phone moi la video sa moi la subscriber ase le janibo. Ek mahina opor te bi moi phone video bi nadali na. Hoile bi etu phone te ni Father's Day howa para moi etu phone olop mane phone biya para hoile upload kuri dibo koina apni khan nimite. Kunba fathers khan ase, baba khan ase, etu bi Father's Day janai di ase. Baba khan karne moi specially etu karne video bana la ase, camera bi thik nai sabi apni khan, hoile bi moi enei banai di ase. Apni khan biya nabhabe, moi joldi phone bhal para kuribole kuribo naki, etia bi phone notun lobole toh etia bi plan nai. Eku nohoi, aste aste hobo, etia toh budget te nathaki na ase, etia bi. Hoile bi eku nohoi, sob manu ke hoile bi Father's Day koi di ase, etu time para aro baba khan nathaka khan hoile bi eku mon dukh nakuribi, moi bi baba nai, toh eku nohoi. Baba, oi, ki jane, baba khan cemetery thakile, Father's Day te jai kena cemetery sapha kuribi, ena hoina tai manu olop, jinika baba khan thakisile, jai na tai khan logote time spend kura jai, apni khan bi jai na cemetery te hoile bi, nohoile bi, moi toh etia toh cemetery toh bosti te ase, moi la baba nai koina apni khan bi jane. Hoile bi, ama khan para kuri thakibo ase toh, moi la bhai khan bi ase, toh tai khan para kuri thakibo, moi toh upai nai, yate ase, moi toh Dimapur te ase, toh gao bi thik nai, moi awaz apni khan bi chini ase, sordi bukhar, etia toh aro bukhar bi etia toh ase, etu karne, kali lipstick para, lipstick laga karne bukhar nai koina olop sa time te, gao bhal ase naki koina chini la ase, moi toh gao bi thik nai. Etia hoina hoile bi video banai di ase apni khan ke. Eku special nai, Father's Day toh, oi, Mother's Day toh moi cake chutu mutu hoile banai na apni khan ke recipe bi share kurise, simple ase koina saise koile. Please nasa khan toh jai na sabi. Aro Father's Day toh eku kuribole para nai, moi koa nishina gao bi thik nai. Ena hoina bahar te jabo na ki koina plan kuri thakise hoile bi gao thik nohoa para. Sob manu bi gao thik nai, family khan, sob moi la family khan ke. Moi bi gao thik nai, sordi bukhar ena aro sordi gola bi eman biya hoina, jene tene awaz, moi la awaz bi bishi biya hoina thake, hoile bi etu maaf kuri dibo aro moi koa nishina moi la, moi 6000 punjise koile apni khan ke koa nishina moi la giveaway toh kuri, start kuri dibo koina ase, hoile bi etu bi napari na ase, moi phone, main toh phone problem hoina ase, phone nathaka para over delay hoi jaise, over late hoi jaise, hoile biya napabi, etu la next video toh sure moi anibole kuri dibo. Hoile bi moi etia toh olop aro time lagi jabo, moi gao bi thik nai toh moi video toh first para last tak sabi koina apni khan ke janai di ase, aro thik nai koa nishina bishi deri kotha kurile gola bishi bikhai, etu ne moi eman jor para bi kotha nakuri na ase, aro moi la background toh sabi, moi ghor bi change hoise etia toh, etu ne etu kobole apni khan ke chutu ekta vlog cholai ani kone ki kura first toh aji toh plan kuri thakise ni, din te, din bhar ki ki kuribo apni khan ke bi dikhabo koina ena thakise hoile bi moi aji toh ki hoise uthise, gao bi thik nohoi jaise, bukhar start hoi jaise, etu ne eku kuribole napara hoise, apni khan ke biya napabi, khali baba khan asile wish kuri dibo koina apni khan ke etu koi ase, aro kunba baba khan nathe, baba khan ke kotha nohoi, please, bacha khan asa ase, ama khan ke long life mani na dibole para, baba ekla nohoi, ama ke bi kile mane moikhan nishina, moikhan toh bishi hoi, baba bi eman bura toh hua nai hoi, 70 years toh hoi jaise, tai bi hoile bi bishi joldi moikhan ke chari na jaise, etu nishina. Ki jane moi la didi dada khan toh kina feel kuri ase, hoile bi moi ke dada khan ke toh moi kotha kura nai, hoile bi didi khan ke hoile bi etia bi ase naki baba toh moikhan la toh ena bhabna. Aro aji toh specially Father's Day ase, etu ne moi toh bishi, moi camera bi dhuribole napara hoi jaise moi. Baba nathaka toh, oi, bishi bhag toh ama moi jun bi kotha nakore, baba ek hafta te dui bar toh ki hoile bi kotha kore, dur te hoi jai le bi, moikhan alak alak te thakile ekdam osor te thaka nishina na. Enika, oi, kunba baba parents khan toh, bacha khan toh parents khan ke kotha nakura, moina moina bi hoi jai. Hoile bi moi toh ena nohoi, moi toh shadi hoi jai le bi kam te thakile bi non stop daily baba ke kotha kore, baba ama ke toh daily ini ki sabji khaise, morning te hoile bi ki pakai na khaise, ki bana ase, ena kurina ni non stop. Ek din te ekbar toh phone kore, ni dui din nishina ke bo ena kurina phone kuri thaka hoile toh mane moi baba ke kotha nakore toh. Kiba ekta napunchi naki aro etu specially Father's Day ase, etu ne moi over mon dukh hoi jaise aji toh, kile hoile koa na, nohole please phone kuri na hoile bi tai la kotha kuribole pare, kotha hoile bi apni khan para tak bacha khan kun kun sa ase, please pra nijor la baba ama la long life mani dibi, nohole baba khan nathaka toh bishi mon dukh ase, parents khan nathaka hoi jai toh ekdum kiba ekta na bujhe nishina. Moikhan ke hika manu nai hoishe. Kunba bacha baba la mon dukh kuri na ase naki koi na, ena mon dukh kuri na ase koile apni khan please pra tahan ke kotha kuribi, Father's Day din ase, tahan bi maaf kuri dibo apni khan ke. Aro kile bacha galti kuri ke baba ama gali, tahan bhal karne gali ase. Moikhan bi parents hoi ja piche te etu hoi jai nise. Nohole toh first first te toh, aya, baba toh bishi kichara ase, nohole ama toh ena kure, koina moikhan bi kure. Ena koa ase. Hoile bi etia toh moikhan bi parents hoishe janishe, aro Father's Day, Mother's Day la bishi important pa ajikali nohoi. Hoile bi parents hoi ja piche te bi nijor la bacha hoi ja piche te jani jai. Etu ase main toh moi kobole toh ne, baba ama la long life mani bi etu ase. Hoile hoi jaise. Apni khan bi eku banai na bi apni khan ke dikha nai. Ena howa toh eku bi kuri nai. Khali buhi thaka toh moikhan bi sawole kotha alsi lagi jai na, toh apni khan bi alsi lagi jai. Kile mane moi baba Father's Day howa para aro baba nathaka para moi emotional hoi jaise. Moi didi khan ke bi etia bi kotha kura nai. Tahan kina mani ase, nohoile bi tahan na eku bi na kotha bi uthai nai, hoile bi tahan bi aji toh baba ke yad kuri thakibo sob manu bi. Kile mane etu saal toh baba thaka nai, hoile etu saal toh baba thaki na, at least happy Father's Day ena hoile wish kuribole parishe, dur dur te thakile bi osor te thaki na eku dibole napare bi, hoile bi this time toh etu bi nai, hoile bi tahan bi mon dukh thakibo, didi khan ke bi, hoile bi didi khan moi la videos ase, please mon dukh thakibo, moi bi mon dukh. Moi toh ki misha kobo, manu eni yate kiba kibi hoishe, jhagara hoishe, nohoile bi yate eni manu murishe koile moi etu jaga te react kuribole napare, jai na 2 din, 3 din piche te react kurina kandibole pare, mon dukh lage, nohoile etia hoishile etia react kuribole moi najane, ki karne ase najane, jai na piche te nohoile kali porsu react kuribole pare, ki karne ase najane, moi la adat bishi biya ase na, alag ekta adat ase. Etu karne baba nathaka hoile bi ekdum shock nishina na, ena hoina jai na tai ena hoi jai na 2-3 mahina piche react kuri na moi nijor bi ghor te tak bi moi eni mon dukh video toh yate para last aro next koa nishina next vlogs toh etu phone para kuribo hoile bi camera biya thakile please sai dibi koina apni khan ke janai di ase. Moi bi joldi hoi camera arrange kuribole kuribo, phone toh banabole notun kinibole naparile bi banabole kuribo. Etu karne please apni khan sai thakibi koina apni khan bi janai di ase. Aro next video toh na etu mahina ahibo, hoile bi 3-4 din piche te upload kuribo. Kile mane moi gao bi thik nai, etia toh phat kuribole napare na. Thik ase. Bye bye.